Үөһээ Бүлүү улууһа Кытай Народнай Республика Тунцзян куоратын кытары сөбүлэһии түһэрсэн, оскуола 48 оҕото сайыҥҥы лааҕырга үөрэнэн сынньанан кэллэ. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Кытай Народнай Республика Хэлунцзян Народнай бырабыыталыстыбатын Тунцзян куорат аҕа баһылыга Тойон Ваньин салалталаах бөлөх Үөһээ Бүлүүгэ кэлэн ыалдьыттааһынын түмүгэр баттаммыт сөбүлэҥинэн Үөһээ Бүлүү улууһуттан Чордунаҕас оскуола үөрэнээччитэ Тунцзян куоракка тэриллибит сайыҥҥы лааҕырга 2 нэдиэлэ устата үөрэнэн уонна сынньанан кэллилэр. Отон кластера биһиги кластербыт курдук улахан атын уларыйыыта уоҕа эбит. Ими парталара туохтара иһин биир отуччалыы оҕо үөрэнэр парталара тураллар эбит. Уонна ол гынан баран классный уголки курдук биһиги истиэнэҕэ тугу да сыһыарбаттар эбит. Оскуола үөрэнээччилэригэр үгүстэригэр кыраныысса таһыгар бастакы тахсыылара буолар. Ол курдук, онус кылааһы бүтэрбит Кэскилээнэ Жендринская бастаан тиийэн баран атын омук айылҕатын, аһын-үөлүн атыҥыраабыттарын туһунан бэйэтин санаатын үллэстэр. Дьиэлэригэр барбыппыт семьятыгар. Ону буолана дьиэлэрэ барыларын киэнэ кыра эбит, били квартира курдук. Мин дьоннорум син кыаналлар эбит. Еще бати көрүспүттэрэ, аһылык бөҕөтүн астаабыт иҥин этилэрин, минньигэс иҥин бөҕөтө. Эдэрнаан илии сэгин эрэ үүнэрэлэрин диэ курдук санаалаахпын диэбит Отонно тиэн булаан олох астынаан. Биһиги булааһын аалты били Кутунжан диэн кыпкыра куорат иһин аалпыт. Били Россия уонна Кытай границатын кырдыы турар иһин. Ону кэлбиппит булааны дьинээх Кытай Кытай курдук колоритный баайы ону булааны ып-ыраас били кустар оҥоһуллан тураллар маннык холустун. Ол бартан үчүгэйдик маннык олох муннуктара баа буолуар диэри кырыллан тураллар. Бу оҕолор сайыҥҥы лааҕырга ыалдьыттаан кэлиилэрэ Үөһээ Бүлүү улууһа Тунцзян куораты кытары түһэрсибит сөбүлэҥин бастакы хараҥаччыларынан буолаллар. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.